Croeso nôl I ddydd llun llawen, dim llwn, a fan hyn ar Prynhawn da, yn awr te. Llwm, yna? Llwm i dyn nhw. O, diolch yn fawr. Pan I fi'n teimlo'n ddiflas, Dyma'r, fyddai'n troi at fwyd, beth amdano ti? Ie, mae bwyd yn cynnig cysur I fi, a falle bach o siopa hefyd. Ie, Elwen, un o'r gegin dych chi nawr, beth fyddwch chi'n troi ato? I wneud chi dim ond apus? Bwyd, neu set y tan, a'r soffa. Ie, wrach. Wel, ni gyda ti. Chi mai godi'n calon ni yn y gegin, bistachu'r y fwydlen i ni hefyd e. O beth sydd gyda ni, fel ydych chi'n gweld y fan hyn, ydy Cig Eidion Cymreig. Ac Asen ydy hein. Be maen nhw'n galw fel yr asen byr, y short ribs. So di dod yn boblogaidd ofnadwy rwan fel darn o gig I brynu. Maen nhw'n drwchus iawn. O, dwi'n gwybod. A chi'n gallu gweld y fan hyn, yr asgwn ar y gwylod. So ni'n troi hwnna. Chi'n gweld yr asgwn y fan ar rwan. Da chi'n gallu gweld wedyn sut mae o'r asgwn. Chi'n gwybod, mae yna lot o gig arnyn nhw. Chydig bach o fraster sydd yn ei blas bendigedig drwyddo fo. Ers talwm, swn I ddweud o hein, y cigydd falle methu roi nhw I ffwrdd blynyddoedd yn ôl. Maen nhw wedi dod mor boblogaidd. A chi'n gweld nhw ar y fwydlen mewn bwytau a bob peth rwan. Lle boblogaidd ofnadwy. Ie, nhw'n cael rhywbeth o bad press fel ddim yn gig safonol. Wel, falle, chi'n gwybod, dyna'r rheswm fel hynny. Mae'n cymryd hir I goginio nhw, cos maen nhw'n dod o fel o dan y bol, rhwng y brisget a'r fflanc ar yr anifel. Felly maen nhw'n eitha gwydyn. Maen nhw angen dipyn go lew o waith coginio. Mae hein yn mynd I gymryd y 2 awr I goginio. Lle oedd o'n ddan rhad. Dwi'n mynd debyd o ddri, mae dal yn andros o dda am yr arian, a da chi'n cael llwythi o gig ar feithlon iawn. So mewn ffordd, jyst I selio nhw fyna yn y digban? Ia, na cwbl dwi wedi wneud, ac wrth gwrs ydy'r gwylwyr jyst gofyn am 4 os yn nhw isio. Be dwi'n deimlo, os ydych chi'n mynd I goginio rhywbeth am cyhyd â hynny, so waith ych chi'n neud dipyn go lew, a mae gennych chi bryd ar gyfer diwrnod arall yn does. Dwi jyst yn meddwl bod hynny'n neud synnwyr hefyd I helpu ni gyd. Rwan, dyn ni am wneud rhyw gymysgfa neis fel saws. Sori, fi'n tasgu yna chi fan e. Mae gennau seleri, 2 goesyn seleri di'w dorri, garlleg. Dwch chi roi hynny fynnwch chi. Dwi'n licio garlleg. Lle dwi wedi rhoi rhyw 3 clof mawr, 3 neu 4 clof o garlleg. Nionyn, 2 nionyn mawr. Di torri a 2 foronen, fel yna. Di torri fach, fel ydych chi'n gweld. Ond eto, neu saws bendigedig. Ac y ddeithlon, da ni'n dod â lot o lysiau fewn yn dydyn. Ydy, yn iachus. Yn iachus iawn. Lle dwi jyst isio, sa chi adre falle'n gallu rhoi chydig bach o funudau I hwnna, iddo fo frownio ryw fymryn. Ond dwi'n gwybod sa'n ni'n gymaint amser yn y stiwdio. Dwi wedi rhoi mymryn o bupur a halen. Dwi jyst am rhoi fwy o bupur dyn fanna drostyn nhw. Halen. Lle jyst syniad, sa chi'n medru defnyddio rysait yma, dydwch bod chi eisiau gwneud rhyw casserol hefyd, ac darnau o gig wedyn, os da chi eisiau. Mae hwn yn wych hefyd ar gyfer rhoi yn yr cwcer araf, slow cooker. Lle cead arno fo dros nos os da chi eisiau. Lle rysait da falle i'r gwylwyr os ydyn nhw eisiau gwneud hynny. Ie, wedi cael falle ambell un yn anreg os Nadolig eisiau rysait I'w defnyddio nhw. Ie, yn hollol. Safi wir, os fy ni eisiau rhoi yn y slow cooker. Edwch, sori, dwi'n llicho nhw dros da chi fan e. Reit, be da ni am wneud rwan? Mae gennau piwre tomato, 1 llwy fwrdd, sydd jyst yn mynd I gyfoethogi blas y saws yma. Felly, chi'n gwybod, mae yna ddyfnder neis i'r saws. Dwi'n gweld hwn yn bryd cyflawn, falle weinio, mae gennau ifan rhyw datws melys wedi rhoi yn bopdi. Chi roed y piwre I fewn. Rwan dwi am roed blawd, lle dwi eisiau twchu'r saws. Mae gennau 2 llwy fwrdd y fanna o flawd plaen. Mae'n blawd plaen cyffredin. Ac unwaith eto, jyst roed rhyw chydig I gymysgio drwy'r llysiau bendigedig yma. Yna da ni'n dod at y stoc. A mae gennau win, fan hyn. Mae hwnna'n edrych yn lot, rhyw hanner potel o win coch. Waw, hwnna'n edrych yn lot. Mae'n edrych yn lot, ond fel da chi'n gwybod. Ia, da chi'n gwybod fo gwin, mae'n mynd I anwebyn, tydi. A stoc eidion. Mae hwnna'n yn gyfoethog neis. Os di'r gwylwyr ddim eisiau ei gwin, gan nhw jyst fynd am stoc. A byddech chi'n dwblu'r stoc wedyn I neu lan yma? Ia, dwblu'r stoc. Dwi wedi rhoi dipyn bach o'r dail y bay leaves. Mae gennau thyme, yn yr rysait, dwi wedi sgrifennu thyme fresh os yw gynnach chi, ond o gynnau ddim heddiw, sy'ch bach fwy o bupur, a wedyn mae gennau rosemary, dwi'n mynd I reid yn y diwedd. Lle cwbl sa chi'n neud ydy codi hwnna I ferwi. So wedyn fydd o'n twchu'r I fymryn, ond dwi rwan just am I dywallt o drost yr rhain I gyd. Unwaith mae wedi berwi, mewn ag e. Fewn ag e, drostyn nhw I gyd. Rhoed wedyn eich rosemary round
a ffoil arno fo. Felly, fel o ti'n gweud, bod eisiau tipyn amser o rein yn y ffwrn. Oes, a ddech chi'n ei ffoil a selio fo i gyd. A wedyn dwi jyst am ddanos i chi rwan. Chi'n gweld, dwi bach yn boeth i mi gyffwr. Na, mae'n iawn. A dyma ni fan hyn, be da ni'n gorffen hefo. Waw. Oce, so ydych chi'n gallu gweld y fama wan sy'n ni'n gadael o. Dwi am godi pethau fyny i chi. A dylech chi weld gymaint, o na folwch, mae'r asgwrn yn disgyn i ffwrdd. Hwna'n edrych yn Maen nhw fendigedig. Na i godi, eisiau fi mymryn bach ar blat i chi fanna. Ie, gret. A wedyn mae gynnach chi ffordd... Gewch Newn chi ni weld... rannu fan hyn, fi'n credu. Jyst newn ni... Na chi, bach gewch chi amser rannu. ni. So chi jyst yn sydyn gweld mae'r cig jyst disgyn i ffwrdd. O, ma fe fyd. Maen nhw jyst yn fendigedig. Rwy'n dwym. Mae'n lyflu. Eisiau bod y bach. A wedyn mae gynnach chi'r saws ma. Mae'n mor ddroi. Neis, Mae'n toddi yn y ceg. Waw. O, mae'n diffin i'n gwella daf. O, ydi. Diolch, Elwen. O,